osu kroman bla gi en ponuma. Miti hankra sama fu troka maisa. Ma na fu brigiti ninkwa, na hamilidai, na kokotiban onu, na fa bradu. Ma anga nen fu basi saisi nana kedu a man kedu ampo. Otrochi maja osu, usisi kuminintie. Anana kemenitie, dondru busu kuminitie. A kemenitie grontapu fu pipri ankra busu kuminitie. Fu kribi a sonu matabi bagoro minti fa ben kuminitie. Dari a den bifo tata basi balai basi a yenga anga basi a pia. Tede u kumbalua matadei. A no tonu, a no fran. Dajo nana e. Dajo nana e. Ayami dajo goro yenwa. Dajo nana e. Dajo nana e. Ayami dajo goro yenwa. Dajo nana e. Tade na tina feifi brada wan kra kuminitie. We troki man dya osu krobi krobi a bagi ponu man na fu bigi trika. Tade na sikai kemenitie a dobro fo dani mitwa. Ma yoyo tete ma man ba krobi dyani. Dajo nana e. Dajo nana e. Ayami dajo goro yenwa. Dajo nana e. Dajo nana e. Dajo goro yenwa. Dajo nana o. Tadei. U kopi zon, u kopi dya. Yes, goedemiddag beste luisteraars overal ter wereld, waar u ook bent. U volgt ons goed. Het is tijd voor Madjawsu op zaterdag 20 februari 2021. Het thema van vandaag is Obia fu busikondre nanga foto difrenti de. Dat is de vraag, is er een verschil tussen obia uit het binnenland en obia uit de stad? U gaat het horen. Mijn naam is Hans Paters en ik ben fiscari van het Tabasi Ramon Maknak Winti Instituut, Kunje Akata. En ik ben hier niet alleen, ik ben met, nou, ik zou bijna zeggen mijn feifi brada. Tina feifi, maar er is één sister. Dus, goed, we zijn met z'n vijven vandaag. Tabasi Ramon Maknak. We zijn met z'n vieren. Vier, ja. Klopt. Goed. Ja. Het woord is aan u. Hoe gaat het met u? Nanga nen fu Nana Kedu, a man Kedu, ampo God de Almachtige, a e go bun, gaat het mij goed. Beter kan het niet. En al zou het niet gaan, jij moet niet bij de pakken gaan neerzitten. Jij moet aanpakken. Want God zegt, bid maar, werk. I mu naka, te i naka te kreti obia taki, dan mi sa naka te kreba. Het komt op hetzelfde neer. Dus wij groeten iedereen, obra, obra, obla, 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 wo. Anga nen fu den dompo mai ningete, den dompo mama bro, dompo tata, abrotando, u bari obra, u miti anka sama fu troki man dya osu koba bla gi en ponu man na fu bligiti, na hamida, na kokoti bantonu, san fu ninti abla dyani konto yere. Zo. En ik spoed mij en haast mij om te zeggen, u bo taki over obia, u bo taki over obia fu buskondre, a verschil nanga foto. En dan u bo kon dati wan bepaalde punt. Ma da kwasi bromilo fu buskondre no de, spoed a ben mus gwe na wan krutu na Kotka. Dan na soso sma fu foto de dyaso. Eigenlijk nanga pernasi kan taki. Dan un no man taki a tori leki fa mi taki en, te taki ala tu sei mus de. Dan wi e miti en kon na wan. Dan un no e taki lei fu a wan fu laksa so, ma wi e taki a tori fu leri sani fu usrefi. Dus yu no o kisi a san mi ben wani, ma toch wi o drai wan pisi fu a doelstelling san un wani, en dati o kmoto fu a damo fu usrefi. Dan un fanga tapu sani even, dati a fu hori yu waran. Ma obia tori dati wi o taki wel tide. Ma dan a pisi pe un bo tyari en go eigenlijk, un no o man poti en so, want mi wani a tra sei mu de. En san yu e kisi, yu no man kari wan tra obiaman foto een, twee, drie, dati kon na Madya osu. Of a sma e frede, of a sma e disi, of a sma e dati. Dan yu no e belei obia, yu no e belei winti. Yu e taki fu winti, ma yu no e du fu winti. Yu no abi eenheid, yu no abi vertrouwen, yu no abi, yusrefi no abi, yu o abi ini mi. Terwijl te mi kari a sma fu buskondre, a e kon. Efu a wan mama, efu a wan p'pa, a e kon. Mi kari fu ingi, den kon, mi kari so, den kon. Mi kari taa moslim, Hindustan, den kon. A e go a wan Sranan sani. Ya toch? Maar omdat a dda no de, dan mi e bari odi go na a sei fu en, Dompu Tata Kwasi Abromilo. O fasi hankra minta hankra gi madai. Miza, kataki salima yo tema o mamba krobi ma nauku. Nauku. Nabre. Uku na mu keteke a dani. I mu de moi moi a dani sekere fu te u miti baka. Na kataki kansa, ma kataki o bete kon tondu a fe fu te u yo u miti. Ya, u miti a mintu a dan u sa de. Ma a beloof mi taki a tra wiki of a wiki nen baka dan a de baka a foto. Dan a o de dyaso. Ma toch u o drai wan pisi fu en dadelijk, meki den sma yere en sten. Èn mi nanga den dyaki dati mi e go na tafra. Mi e taki nanga sabra. Want yu abi obiaman, yu abi a dyersiman, yu abi a sabra. Èn un no e taki. Kijk, efu yu e taki wan sma fu universiteit, na universiteit toro o taki nanga yu. Den sabi yusrefi, den no kmoto a kleuterklas, den e go taki yu e go taki nanga a sma. A o poti yu na yu presi of noiti yu go na skoro, ma yu wani go taki sani over dit en dat en zo. Dus we begi den sma fu arki bun, kritisch te zijn. En mi kritisch na misrefi. En ik hou van opbouwend kritiek. Ma no kon proberi fu beledig mi. Anders mi o piki. Ya toch? Het is een religieus programma. Yu no e yere te hindu abi of te moslim abi of te kerki abi dati sma e bel kosi den voorganger. Never. Het gaat om het goddelijke en fu bigisma. Daarom is alles wat wij neerzetten en neerpennen, als het correct is, heilig. Daarom is het heilig. Ma dati den sma no man snap. Den de nanga strei, mi moro yu, mi moro dati, mi moro dati, èn dati e verdeel u. Èn na sani dati na san u e feti nownow fu tyari u kon na wan. Meki braka buba syatu we baka Afrikaan sa sabi tak' u a wan. A fu dati mi poti a programma so. Tra dei wan yongu boi, a ben de a wantu prei fu mi fu buskondre. A ten a man ben e prei Handje de Voorste. Tra dei a man bel mi, a man taigi mi, dan mi ben wani taki bijna nanga a man, a man taki no, no, arki mi. Mi go arki, mi waka wantu presi, dan mi e tyai taki waka. Dan den bigisma sori mi san yu wani. Yu wani braka buba kon na wan. A sani san yu e du bun, mi brada. A man gi mi, mi srefi firi verlegen. Yongu boi. Ma yu sabi a man, te a ben kon a ben meki sani. A man bel mi. A ben de meestal, wan fu den sabi waka nanga Errol Gasson. Dan Gasson taki mi á e waka moro nanga yu. Want yu sabi Gasson na man san e taigi yu right to the point. A man dati no de nanga drai drai. Errol, mi bari yu odi. Ernie, mi bari yu odi. Omdat na wantu fu den man san e hori den aan de regel èn den man e hori, den man e bari mi tu. We abi contact. Efu mi de nanga wan sani, a de pikinso schuin, a man di wi o meki un yere dadelijk, na mi meki obi nanga en, ma na Errol granpapa. Ma dati no wani taki mi sabi sani tin tron moro Errol. Maar Errol granpapa, omu, dati na daka a man ben de, dus a srefi man disi e omu. Mi meki obi nanga a man dati tu. Yu si o fara mi go baka. Dan dati no wani taki Errol no sa sabi sani, maar mi sabi sani zeker di kande a no kisi, ma en sabi sani zeker di kande mi no kisi. Want en na fu a oso dati. Maar mi meki obia nanga tra bigiman tu di kande Errol no sabi noiti. Èn dan so te un miti dan un e moksi. Efu mi poti wan sani di a no ferstan, aksi mi dan, baala, fa a de, fa a waka, fa a waka nanga a tori disi. Omgekeerd, efu en poti wan sani a seni kon gi mi, mi taki san na disi, fa a waka. Of un ferstan taki ai, un ben kisi en samen so. Dati na a sani, a srefi sani mi abi nanga Ernie tu. Èn a sani leri un kisi èn a srefi fasi wi e wroko tu. Ya toch? Dus is elkaar aanvullend. No wan man no sabi moro trawan. A leri de prati prati èn na door saamhorigheid, openhartigheid, eerlijkheid, dan wi e leri unsrefi. Èn dati na a sani san wi o du dyaso tide. Tide mi wawan no de, un ede kapten fu te na un ten fu bia wi e di Akata Kondre de, a de nanga un tide dyaso tu. Hans, het is aan u. Ja, u heeft hem al aangekondigd, maar we willen hem zelf graag horen. Ja, hij gaat het zelf doen. Ede kapten. Zoals we hem kennen. Ya, o se, o se, o se. Mi bari obla na ini wan man di kantan glata de fu tata Sankuma ni fu haki toto dyani. Un de niti bo, un de niti bo tagwa. Mi na Saho Mintifa. Hagra mu kagra mu kele mu afu fo kam kele mu fesi man fo do ampo. Man fa dya mi ta yu bla sama nenge. Hogi nenge mi kantan gla mi fifa. Mi sangwa nini mi sangwa ho. A tan go a nini, a tan go a nini seke. Mi sigrifi a waw. Nana go a nini bentini. So. Efu mi ben man taki so, papa, mi ben o taki so, mi ben o piki, ma di mi á kaba yee. Papa, da den tra basi sa de odi, want u de nanga tra basi dyaso. Wan uma basi nanga wan man basi ete. Iya, basi. Oye. Osama na osama. Obrabi, obrabi, obrabi tando. Bali oblagi na hini wan dompo mai ni ngete. Hini wan kwa dya broki. Oye, da mi o gete fa nkumani fa bro fia bro kama. Da mi e troki fa yali. Mana fu abra, mana fu brigiti. Mana fu sisi mamba. Oye, ma hini wan man boi na man boi. Hini wan man boi na koba sini. Da wo kifi. Sansa use, usanda use nu. Efu dikwa, da we higwa fa o. Ho gwa si kontolo glasi ke fasi ke hangula. Kengu fu sawi. Mi na hangwe. Hangwe. Fangi fa. Oye. Ayo, papa, mi fele. Fosi a tra basi de odi, fosi mi lon komoto ini a studio. Mi e fele fa u de. Mi e fele fa u tan, fa u de yaba. Mi e fele fa u de. Mi e fele fa u de, fa u tan ya. Meki a tra basi de odi, mi e beifi kaba, papa. Mi ben sabi so, mi á bo kon. Basi Nicole. Basi Nicole weti leki pemba. Kon u luku san u taki. Èn na wan umasma. Habanaba, habanaba luwe. Da wo taki na mafita longo. Oda wo kii bembe. Da na muzangi. Da nanga nen fu nana. Da wo kulu zambio. Na kulu zambio de na mu soko soko. Da tyasi tyasi a mu de mo. Benga benga na un kololo. So, a tyari u go na a bawo. Ampuku taki. Mi denki na Ampuku taki a taki, Ampuku Luwangu. E si efu mi ben sabi, mi kon ini wan sani dya tide, mensen, den kii mi. Den kii mi fosi, mi bidi den slakti mi fosi den kiri mi. Ma da u de nen. Met toestemming van meneer Hans, ja, zeker, van onze fiscali Hans, zal ik eerst de vraagprijs neerzetten. Mensen, u teki u pen nanga u papier, want a o switi, a o switi, ma a o pepre. En pepre e tyari smaak, ma a o sowtu, ma a o swa pikinso, a o sukru pikinso. Ma u kan sabi taki a o bita tu. U teki en, het is 950 waard wat je kan winnen. Ja? Dan mi o poti a vraagprijs kon snel. Dan wi o gwe doro nanga a tori. Dan fosi, tide wi o meki u yere tu singi, dri singi. Wan singi singi fout. En sma, tra dei mi yere na wan man san de ini a kulturu e taki, den aksi en wan vraag. Dan a man piki den, taki san, den aksi san e go fout tegenwoordig ini a kulturu. Dan a taki den slag san den man e naki, den dron san den man e prei, e verwaarloos, verkeerde slagen. A taki nanga singi den e meki fout. Terecht, 100%. Mi srefi dya e meki wan fout. Ma ensrefi e meki en tu. Ma terecht a taki en. Yu mus de bereid fu geven toe, fu yu verbeter. Ja toch, mi singi wan sani, soms mi fergiti en, na basi Johnny bigin en fu e kon, no, no, of omgekeerd, mi taki Johnny, no, no, go baka, a so wi e miti en kon. Errol, a so mi nanga Erna, a so wi e miti en kon, wi e hori san den bigisma ben gi u. Ma a taki a sani, ma yu sabi san na a sani? Yu no man e nai a krosi a wan sei, dan a tra sei yu e priti anga yu futu. Yu e nai anga, anda yu e priti anga yu futu. Ma dati mi e libi fu suma yesi yesi yere. Bika yu si fa mi de ya, mi sreka fango. Di dda kamo kon bij na a taki, mi o kap, mi no o kon prei basi gi yu, want yu p'pa sreka yu bun kaba. Ma toch a tan 6 yari extra anga mi. Dan a taigi mi taki ini dda aksi mi efu mi o kapu go doro. Dan a poti gi mi bij. Dan a sori mi wan sani. A taki, fa a taki, a taki baka. Yu si a sani e gwe libi mi. A taki te yu e meki obia, a taki a sani wan fasi, maar het komt erop neer. Of kon mi taki en leki fa mi dda srefi bo taki en, pa Frans Basi Kangwisri. A taki san yu teki yu ana meki, yu no mus teki yu futu broko. Dan yu no mus koli man, bika koniman dape, ma koniman dya tu. Iniwan dani na serenkama. Yu abi sma di a wan sei a e taki bun sani, na a tra sei konkruman mu de, dan den e broko yu saka. Sama abi yesi, yesi yere. Sama sabi a boskopu de gi en, meki a tan anga en. A so grontapu de. Ma ala san, a watra, wan fu den watra san den wasi mi, na ango. Ai, dan mi o taki a taki fu a papa, mi kon na en baka. A taki basi Lamon, mi o poti obia gi, ma mi á poti doosei obia gi, nanga inisei obia, mi e poti obia gi, na yu libi, na yu dede. A taki, a ango mu de, a krapadaw, mi keteke suma a dadi, a krapadaw, ango obia. Dan na ango obia e yepi mi taki, a dyesi konkruman de. Dan na a srefi mofo di soms e taki, falek moi sani dape, e broko e saka baka, na baka. Ma wi e libi a pisi dati, dan wi e go pe un mu de. Den vrij, mi taki, èn te so a pen nanga papier a tan, dan un tan arki san o teki un. San no teki den. Ma mi lobi fa den sma e gedraag den tu na telefoon. Als ik denk naar bijna 15 jaar terug, no, di un bigin, of 13, dan in het begin fa yu ben e kisi kosi, disi, ala sortu sani, den srefi go si en taki a no de nodig. Disi na un sani. Èn mi mag taki wan sani san un si kande mi misi. Verbeter mi tapu wan tra fasi. Of wakti mi kari mi. Mi abi wan man, efu mi meki wan fout in Nederlands, a e kari mi, a e rei kon te dya. A yongu boi. A e kari mi kon taki a fout di yu meki dape, yu no meki en. A verbeter mi dri, seleki mi leri en. Èn mi lobi a boi gevaarlijk. Èn a man grotu ini en poku sani, yere, wan pokuman. Mi lobi a boi gevaarlijk. Èn mi kan kari en nen dyaso. Mi no kari en nen, mi o gi en odi nanga en dda odi. Pasolo, mi e gi yu odi nanga yu boi Jur. Nooit a meki mi firi wan fasi. Mi ben meki wan fout nanga dingen, nanga dingens. Terwijl mi ati Nederlands, wat grammatica mi e naki esi. Terwijl mi e meki a fout. Dan a man e kari mi kon. Nooit mi taki a tori disi toch. Ma a taki, hij kan het niet opbrengen. Mi leki wan geestelijke, mi leki wan moro bion fa a verbeter mi in een uitzending. Juist. En dat vond ik zo prima van Jur. A man no e suku nen, èn a man no e broko en sma saka. Want mi na en sma tu, mi na en bigisma tu ala fasi, ini a du. Èn en p'pa gi en bun kiya. Mi bari un odi vanuit a plaats disi. So a e hori. Dan mi e kon nanga den taki. Un arki bun. Wi o kisi dri taki, tu taki, tu odo. Mi kon luku, wan, tu, dri, fo, feifi tori. A o de tu spreekwoord, fa yu e taki en tra fasi in Hollands. Nanga san wani taki den kriyoro taki disi. Sanede yu e leri den kriyoro taki? Te wan fosten kabra kon, dan a taki so wan sani, dan efu yu no kisi bun leri, dan yu no sabi. Mi si kisi leri soms, ma den no leri den, dan yu no sabi. Want jij bent in deze tijd nanga den modern taki, nanga den modern basi sani de. Ma mi di na fosten sma kweki mi, dan mi kweki nanga den taki disi. Dan kande a taki a sani, a no Kumanti a taki, ma a taki wan fosten taki, kriyoro taki. Dan meki un mus leri bun fu den sani disi. Te wi e taki Sranan tongo. Yobo tongo na Hollands, ma Sranan tongo na a meke tongo fu un ben ferstan un makandra. Dan un de na en. Nummer 1. Wat betekent apripo? Nummer 1, wat betekent apripo? Yu mus gi mi en in Nederlands. Nummer 2, wat betekent sobun? Yu mus gi mi en in Nederlands. Nummer 2, sobun. Yu e taki sobun so, sobun. Is in vraagtekende vorm toch? Sobun. Sobun so. San wani taki in Nederlands. Yu mus gi mi precies san wani taki in Nederlands. Want wi e taki nengre toch, wi e taki kriyoro tongo. Kon un go. So, dan dati na den tu kriyoro taki. San wani taki apripo, nanga san wani taki sobun. Sobun so. Dus a taki na sobun so. San wani taki apripo, san wani taki sobun so. Oké, dan wi e go na den odo. Tu odo e kon. Noem een spreekwoord in het Nederlands dat hetzelfde betekenis heeft. Wawan wipi e pori man bowtu. A Nederlandse spreekwoord fu mi wani. Noem een spreekwoord in het Nederlands dat hetzelfde betekenis heeft. Wawan wipi e pori man bowtu. Mi e herhaling. Noem een spreekwoord in het Nederlands dat hetzelfde betekenis heeft. Wawan wipi e pori man bowtu. Un no kon gi mi ala sortu langa ede tori go tan kombe nanga blauwgron go papara, drai kon baka a kawna. No. Yu mus gi mi gewoon a Nederlandse spreekwoord fu en. So, dan a tweede odo san o kon. Dri mi sidon prei fu kwetikweti. Geef me het antwoord in het Nederlands. Dri mi sidon prei fu kwetikweti. Want a so den, te a sani, a entiteit kon of a vooroudergeest, na so a o taki nanga yu of wan apuku. Apuku e taki kriyoro. Na so a o taki, a no abi fu taki speciaal a tongo nanga yu. Efu yu broko tongo gi en. Want son obia e tan taki en tongo, minsi yu broko tongo, a e tan a niveau fu en bigi. A no e taki kriyoro tongo nanga yu. Maar meestal den e broko tongo gi a obia of gi a papa winti, dan a e taki kriyoro nanga yu. Maar yu mus sabi du en tu. Ja, tegenwoordig obia san e taki in eerste persoon vorm nanga tweede persoon nanga den wan dati. En nog erbij met Nederlandse woorden. Maar ja. Un sabi o fara un de. Dus dit na san un bo poti kon. Dus dan hebben de mensen dit. En wan tra gezegde de, un no kba ete, wan tra gezegde de, mi wani sabi san wani taki, mi a no prefosu, mi no e puru dede na watra. Als antwoord, san a sma taigi yu dape. Mi a no prefosu, mi no e puru dede moro na watra. Mi a no prefosu, mi no e puru dede moro na watra. San wani taki dati? Want mi yere, o, mi ben de na skoro ete. Milo school mi e go da. Kel meki wan sani dape, na uma drai, na uma ten taki, te yu denki mi a prefosu, mi e puru dede ete na watra. Mi no e puru dede moro na watra. Yu sabi prefosu na, fa yu e kari en, dolfijn. A e puru, efu yu dede na watra, a e puru yu, kande fosi yu dede srefi, a e buki yu, ma efu yu dede tu, a e trusu ala yu kata poti a syoro. Efu prefosu no e puru dede moro na watra, yu kan moro du en. Dati na, dus, mi wani sabi san na taki, san wani taki dati. En wi o tyari wan hebi wan kon, en dati wi o seti go te na binnenland. Vooral de mensen van het binnenland. Den sabiman, den duman. Te un taki un sabi, dan mi á taki un sabi moro, ma mi si granwan. Want mi yere a mi wapu a o panga a uma. San wani taki stabu? San wani taki stabu? Noteer, na leri yu e leri, a so mi leri tu. San wani taki stabu? Wi e gwe doro. 950 yu mus verdien en. San wani taki stabu? A probleem. A tangi ha un. A seti mi yere un taki wantu tongo ma mi no man taki so ma. Dan mi o gi un wan ete. Zeg anders, we no. Dus taki tra fasi, we no. Ma yu mus taki en ini Sranantongo. Zeg anders, we no. Mi e taigi yu kaba, we no. Zeg het anders, gewoon in Sranantongo. Is dat genoteerd? Ja, is genoteerd. Ik herhaal het, zeg anders, we no in Sranantongo. Daarom gaan we goed tijd uittrekken. We leggen het anders uit. Omdat fa a dda no kon en zo, dan fa wi wani tyari a kumanti waka, wi o go ini a sei dati dadelijk. Maar fa wi wani tyari a obia waka, dan wi o du en te a dda de, wi o kari moro buskondresma srefi. San a doel fu mi fu den programma disi, na tyari un kon na wan leki braka buba. Un besef now, meeste trawan fu un moksi nanga dati en so. Te a tra man o si yu, a buitenlander, a sabi, a mus si un leki Srananman, braka buba, syatu wi baka Afrikaans. A mus si un leki wan eenheid. Vooral in handelen en daden. Un no mus taki nanga mofo. So. Dan a laatste wan san mi o tyari kon, a furu tide, hè, maar voor 950 kan je het wel doen. Want voor 350, 300 golu, TWK, wi e feti nanga regering, heri dei un wani en. San yu e du nanga 300 SRD? A no taki a no belangrijk. Maar fu disi heb je wel wat, dan yu e leri, plus yu e sani. Un bel sma, aksi unsrefi. Zo, het laatste. Zeg isbiten op vijf manieren in het Sranantongo. Zeg isbiten, dus taki isbiten tapu feifi tra fasi in Sranantongo. Tide mi nanga un dyaso. Oh, basi, en de persoon moet alles goed hebben? Ja? De persoon moet alles goed hebben? Op Stabuna, dan efu a abi Sranan wan, o kisi a prijs. Oké. Maar Stabuna wan extra gewicht mi poti. Ja. Maar op Stabuna, ja, efu a abi ala den tra sani precies na, dan ete wan laatste wan e kon. Oké. Te mi taigi yu taki, wi o sarka, san wani taki dati? Oké. Dan mi kaba. A kaba. Op Stabuna, efu yu poti Stabu, dan mi e gi yu wan pluimpje erop. Ja, ja. Omdat te yu e, a man taki te yu e nai mi e fiti, mi e bedoel nai krosi, yere. Ja, ja, precies. Want na krosi wan te yu e nai kan fiti. Precies. Voor de rest yu no man fiti. Nee toch? Nee. Yu kan fiti tu. Ja, fiti, ja. Efu a e pas. Ja. Oké. Te un taki wi o sarka, mi wani sabi san wani taki dati. Ja. In het algemeen. Zo, dan mi kan tapu mi vragenboekje. Ik denk dat ik heel duidelijk ben geweest. Een half uur lang mi leg den sani uit. Zo, dan un de na a sani. Dan wi o meki un arki wan Dyebri obia poku. Kon, nee, wi o meki un arki wan bigiman fu binnenland san mi nanga en, un meki obia tu. Ma a bo de bij tide ini a programa tu. Ma ensrefi no de. Den man go a krutu, den man, a ten den go a Kotka krutu. Dan draai dat even gi mi af. Ma yu mus arki san a man e taki. Hoeveel minuten duurt het? 3 na? Nee, 1 minuut 17. Oké, Thiago. Yes. Tata dadi a muwa, nga tata dadi a wese, nga tata dadi a nkuma di baala. Wai go a faya. Tata dadi a muwa, a na a tifi. Ma dadi a wese e go a bata. A so. Da dadi a nkuma, da a e kon a bata. Ye? Da na so goontapu meke. Ya. San den gaanwan. Ma den gaanwan anga den pikinwan taki ala den sani mu kaba. Ma den mu feegete wan sani. Yu á mu feegete wan sani. A o doo yu, a sani den e kai kulturu, di den taki u mu fika, ma someni man á sabi san bigin keliki. Ma mi gaanwan taigi mi. Na a guun uwii fu nengee, a kulturu nengee fu nengee taanga. Da di den bakaa sabi taki a kulturu nengee fu nengee taanga, ne den tyai keliki kon fu booko a kulturu fu wi. Bika te a o doo na yu, da di wi o go na a kulturu, te den bakaa o moo anga wi, wi á o poi, den ná o poi anga wi. Ne den tyai keliki kon a ini fu booko a kulturu. Da te wi anga den o tuka, u ná a wan baka. So, a pisi san a papa dya taki, yu mus, na no tide a taki en. Da yu mus denki a ten pe wi e libi san e psa. Ya, ya, zwaar. Yu ferstan san a papa dya taki. Ya, ya. A bo de dya tide tu. Ya. Of den man mi poti wantu paka a wan. Ya, ya. Ma den papa disi wi o kisi over 1 of 2 weken, dan wi o kisi den dyaso. Ya. Ya. Yes. Daarom mi ben taki san na a verschil fu obia fu buskondre anga sani, ma u bo kon tot wan eenheid. Ya. En mi, ik werk aan een eenheid fu u sabi unsrefi taki u no mus verdeel unsrefi. Ya. Suma no wiki, no wiki ete. Ya. Ma efu u arki a taki san a papa dya taki, dan na het eind u drai en baka. Dan wi o drai now wan poku di no singi bun. En dati sma no lobi. Di den interview wan fu den man, dan a taki wan sani tu, wan kulturu brada fu u. Ya. En mi no e luku na sma dada nanga fa u de, mi e luku nanga san e kmoto a ini yu mofo nanga san bun gi a programma. Precies. En probaat kan zijn en leerrijk voor anderen. Ya. Dan a taki te yu wani leri wan sma wan sani tegenwoordig, a sma e kisi atibron gi yu, a sabi en moro bun. Ya. En werkelijk a sa de, dan yu no e leri den toch. Ya, is true, basi. Want unu disi di ben leri, yu no man weiger. A man e naki yu fo yu ede kon a dri, kon tron dri. A o pai skopu yu ondersteboven. Ya. You have to, yu mus teki en. Ya. Want yu no mag gi den sma syen. Dan wi o drai wan obia poku. Dan un mus arki a poku bun. Tussendoor te wi e taki, sma mag reageer tapu pe a fout de. Op het laatst dan mi o taigi u pe a fout fu a poku dati de. Ya, of kan tussendoor nownow, dan te wi e sani, dan wi abi wan interactie. Dan, en tussendoor tu, dan wi o drai tu poku wel di bun. A wan de fu oom Erwin Snuffy. Ala sma sabi en uit a kampu fu oom Henny Kastelen. En wan wi o drai fu wan p'pa di no de moro tu, Bali Brashuis. Dat zijn origineel den poku dati singi fu den fosteman. En den leri dati u kisi. Dan wi o drai wan poku now san meki ini a ten disi, a wan fosten poku, ma a sma no arki nofo bun. Dan wi wani sabi pe den fout de. Dat gewoon tussendoor, dat is geen prijsvraag. Ya? Tussendoor, dan den sma kan taki, drai a poku gi u even. Un no drai en helemaal, afu wi o drai en. Want wan sani di fout, yu no abi tan arki en continu. So, yu srefi e tron deel fu en. En na pikinpikin fout, hè? Ze luisteren niet goed. Dadi mi don fu Samana, konfo mi don fu Samana. Kwa, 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 miti de ape. Kwa, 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 miti de ape, miti de ape. Ma dadi mi don fu Samana, konfo mi don fu Samana. Kwa, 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 miti de ape. Kwa, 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 miti de ape, miti de ape. Ma gwa tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa. Ma gwa tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, ma gwa tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, ma gwa tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, ma gwa tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa. Ma gwa tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, ma gwa tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, tata kwa yere obia. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, tata kwa yere. Si gwangwa, agwa tata kwa yere. Si gwangwa, ma gwa tata kwa yere obia. Si gwangwa. So, en mi o aksi wan umasma. Basi Nicole. Ya, basi. Heeft, i kisi leri, toch? Ya, basi. Ede kapten dyaso, Bashar Yali dya tu. Fa un feni a poku di singi so net? Wi e herken en leki fa origineel a de. En dan no e go om fu broko a sma san singi en, dape a fout de. Sma no e wani taigi den sani. Leki fa wi e poti bun poku, a so wi e poti poku san no bun, dan wi e verbeter en. Want soms mi singi sani tu, dan later den sma e kari mi, bigi sma e kari taki, no, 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 a sani san yu e singi, a no san yu denki. Ma den sma no e arki bun. Daarom a kumanti taki, troki nanga dama na tina tu brada, ma na dama na dompu brada. Luisteren, als je gehoord hebt, heb je nog niet geluisterd. Je moet luisteren om te horen, dan ga je begrijpen. En dat den no e du. Den denki den na dati den yere, dan den go singi en. Efu den no e go du informatie, san a singi, san na den woorden, dan a sma o taigi san a singi wani taki. En mi de zeker a sma srefi, efu yu singi en fout, yu no sabi san a wani taki. San un yere? En dadelijk wi o singi a singi samen, fa a e hori. Un taigi mi wan ala dri. U wilt weten wat ik fout heb gehoord? Want ik heb een aantal fouten gehoord. Zeg het maar. Ja. Dan gaan we naar Ede kapten. Zo heb ik het geleerd van mijn basi. Ik zeg het gewoon zo. De ene dat je hebt geleerd, un no wani yere ete. Nee. Nee, oké, oké. De fouten san yere. Wow, oké, ja, de fouten. Wat was het weer? Ik heb het meteen verbeterd in mijn hoofd. Wacht even. Nou, laten we in. Dan laat Ede. Mi yere wan pisi fu tata Ankwa yere. Ja. Pisi dati, un no sabi a pisi dati so. Tata Ankwa yere, plus mi yere Singwagwa. Un no sabi en tu. A pisi dati un no sabi a pisi dati srefsrefi. Singwagwa na wan heri tra, na wan heri tra poku kon a wan. Ja. Mix max. Mix max kon a wan. Ja. En dan efu yu go na wan prei, yu si wan obia e dansi tapu en, yu sabi taki a na obia. Want dan feitelijk dan mi yere, mi na tata. Mi na tata Ankwa yere. Dus wan tata Ankwa yere, den san un no sabi. Ja. Als het ware, efu mi arki. En mi no sabi a sani di na taki. San yu yere, Basi Yali? Basi, na srefi san Ede kapten taki dati tata Ankwa yere nanga Singwagwa, dan mi srefi no man, eigenlijk mi no man plaats a sani eigenlijk. Yu no sabi efu na oma of tanta a seni go. Precies, want dan a inhoud srefi mi no man plaats niks. Want dan yu no man begrijp eigenlijk pe a sma e go. Ya. Ya, toch san a sma e bedoel. Ma yu yere fa den e feti e prei sani, den e go a prei, den e si den sani, mi no e go a sma prei. Want dan ala sortu futu e dyompo dape. Den pikinman de dape e meki den sani tu gi den sani den lobi. A enigste vluchtpunt son leisi, uitweg fu kande son sma e de taki, na so mi leri en. Ya. Ma dan yu leri no bun. Dan man o taki na oso pe mi de, na so mi leri en. Ma a no bestaan, want na wan, a singi abi wan oorsprong. Èn a singi disi, a no bifo singi na a Dyebra Mafu singi so. Na Dyebra Mafu, dus mi kan taki fu en. Èn mi oso pe mi kmoto na Dyebra Mafu. Obia kisi mi fu konton bifo dan abi konton. Ma a skoro pe mi go, mi no go na a Lomsu skoro, mi go a Anitri skoro. So yu o taki en. Na Lomsu, Anitri. Ma toku so, a tyuwan na tina fu osonu, ma na wan maisa gi na yu keminiti. Wat heb jij eruit kunnen? Ja, helemaal in het begin begint die man, mi dadi mi bomsamani, mi tata mi bomsamani. En dan kwa, kwa, dons kwa, dan zegt hij iets verkeerds. En ik ben het verkeerde stukje vergeten, want ik heb het meteen verbeterd in mijn hoofd. Het stoorde me heel erg. Dus helemaal die intro is al, daarom te den bigiman dape e singi sani, dan yu si den no e piki. Bepaalde sabiman of buskondreman di sabi, den no e piki, den e prakseri. Èn den sani disi, fa a man singi so, dan mi o piki en baka. Dan mi o taki, a mi dadi kon de mi na pe so, so nda dya, ma na wan wenk mi e gi. No so mi e singi gi taki, sabra konfo na sabra wei. Dus lawman winta, lawman pasa e waka. Dati wani taki a so law sani e de a basabri e du. Un no e singi den sani dati so. So. So dan wi o singi a singi. Dan wi o vertaal a singi. Dan wi e pasa go doro. Ya? Suma abi a moro moi sten dya, ede kapten? A man dya abi a intro, dan mi abi a trawan. Oké, intro, hiti go gi mi. Singi en direct fa yu go. Oké. Kon mi singi en, angwa barangwa. Yu kan poti a intro gewoon. Intro. Oké, even kijken hoor. Mi dadi mi bomsamana, mi tata mi bomsamana, mi kwa kwa dons kwa, mi sudwamping. Ya. Ya. Mi dadi mi domsamana o. Sing, sing, sing. Oh, mi. Je kan het overnemen, sani. Mi dadi mi domsamana. Mi dada mi. Mi dadi mi domsamana. Mi dadi mi domsamana. Mi dadi mi domsamana. Kwa kwa dos kwa mi sudwamping. Angwa barangwa yere. Dingwa kwa, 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 angwa barangwa yere. Dingwa kwa. So, san a wani taki? A bari ala den bigisma dape, mi dadi mi domsamana, den sa gi lespeki. Taki yu taki wan sani, wan sani dape di a dyebri lafi. A taki angwa bari, ma angwa yere. Man taki, ma man yere tu. Yu taki bijvoorbeeld yu o sutu mi anga gon, mi wani si. Dan a lafu te yu yere kwa kwa donswa, mi zudu wan pen, dati wani taki mi lafu te mi swari wan heri isi staf. Dan a kamo taki en moro dipi, a taki mi dafro krobi te mi frawo dini, mi lafu te mi fada a doti, te mi flaw. Den Yapanesi ben taki mi lafu te mi prawo. Dus a dyebri e lafu yu uit, taki san yu taki dape na law sani. Daarom wi disi no e go ini toko, un no e bigin toko, ma wi e eindig toko. Bika te a kon trutu, dan sonten na sonten. A tow yu. A pre fu nanango. A loktu tapu a simoko. Oh, dan fu baka fotu e tron fesi futu. Fesi futu e tron baka futu. So, dan a singi fout totaal. Yu mus singi sani san abi nut en waarde. Dan a dyebri srefi no e yere yu, want a no dyebri singi efu yu no singi en leki fa un poti en kon. Dan un no e keur sma sani dya af. Na fout dati den e meki. Taki je weet het beter, je denkt dat te weten. Ini wan libi a abi fu en, ma na a fasi disi. Ini wan libi a abi fa a e benader kande a structuur of a sani, ma op het duur, efu a bun. Mi si a obia Errol bijvoorbeeld, a kmoto tata pa Mauni sei toch. Ma te mi anga a man e taki, wi e kon tapu a wan lijn. Mi si fa a kari a sani, mi de tapu a rode lijn, en de tapu a rode draad tu. Ernie, dus mi si fa a man kmoto, Winta, un de tapu a wan lijn. Er moet een rode draad zijn. Yu no kan taki omdat yu libi e singi en so, den taki kan verschil, ma wi e ferstan pe wi e go. En mi e sabi taki direct taki na nonsens of het is wel iets leerrijks, of yu e du en a juiste fasi. Of ei, mi leri wan nyun taki, want mi o yere en gelijk fa a don. En dati na a pisi pe un abi vaktermen. Dus daarom a medische wereld nooit no mus taki taki we doen iets waarbij den abi vaktermen en den kan verstaan ensrefi. Des te meer a geestelijke wereld abi moro vaktermen. Want bijvoorbeeld, zij gebruiken Latijns leki Kumanti. Wij gebruiken Kumanti om onze normen, waarden, maar ook vaktermen neer te zetten. En door den taki, den yu e hori den na den lijn dati, meki mi spa du a obiaman kmoto, we un kan taki samen. Ya toch? Bijvoorbeeld, te mi bari a man disi taki, mi dompo brada, o fasi hankra dani. Om de munti beka blekti ye. Dan mi sabi taki a man no taigi mi taki mi de monti yere, ma mi sabi taki a taigi mi taki a de, ala sani e go moi moi. Ya toch? A taki en tapu en fasi. Ma yu no taki te mi aksi o fasi hankra, dan taigi taki mi on tolo de kan disi of so. Of mi on isro fana e wai, no. Na fu mi lon gwe, mi no mus gi yu odi moro. Dati wani taki na pas, fa den kari kolera? PCS. Ya, gi diploma. Dan mi kmoto pe yu de. Want dan yu o du mi sani. Dus den sani dati wi e proberi voorkom. Dan wi o drai now wan normaal en bun poku fu a krema. Ayo, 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 sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Ayo, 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 sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Dit is geen akrema, we moeten akrema hebben. Dit is balibraseus. Die komt. Ja, dit is arki a sten. Mi Gado, dit is na gowtu, den sten disi. vraag, hoor. Ya, basi. Ya, basi, dan te nanga san un arki, dan disi na wan fu den san un gwenti drape ondro a kampu, basi. Disi na origineel. Ya. Pa Erwin Snuffy. Ya, ya, basi. Bigiman, disi na fosten. Èn yu e yere fa a dron e prei beheerst en so. Èn a man sabi san a e singi. Ma disi e kiri den yongu boi fu now. Den no e arki. Precies. Yu abi wan tra singi san gersi en, want a vorige wan san un ben sani, tra, tweede wan fu en no de. Nee. Taki kan taki na san a man leri. Disi abi wan san gersi en, èn a san gersi dati na mi meke dati ben e singi a dyebri san ben de na en tapu wan tigri. Dati na tigri lo libi taki. Bunbun. Ma disi na wan heri tra sani a pa e singi, pa Erwin e singi. Èn a leg mi tu uit san a e singi. Ya, basi. Mi no waka zomaar na mi sani. A e singi taki, a di mi holi wita, a di mi holi wita kum. Yu e taki, mama, a di mi holi. Na wan pikin meisje, a mama de a sei libi, a e wasi krosi. Ma na bigi taki o. Dati wani taki yu no mus si mi leki pikin zomaar sani di e kon hori mi, yu o de a ini. Solanga yu e taki kan taki ma yu o de a ini. Wan pikin meisje, mama de a sei libi, a e wasi krosi. Ne a mama, a noya de a sei, yu sabi noya maka to. A fisi. Ne a pikin e go e prei prei, ne a go na a hori a graba a noya hori, na a noya naki en. Na o bari krei taki, a di mi holi wita, mama, a di mi holi wita, a di mi holi wita, a di mi holi wita, di mi holi wita, a di mi holi wita. Na a mama o drai luku en so en taki, a no ala sani san yu si mus go zomaar ne. A noya naki en. Ya to? Dati na wan tori te mi o koti wan odo gi yu taki, denki zomaar de i kon a mi dan yu o firi san na kon. Ya. Oké. Ma a dati son sma kande o wani taki, ai, ma tigri loli. Dati na mi Damari Meiland fu Bakabusi. Èn mi na, mi kmoto uit Babel, Landveld, Meiland, na en sidon dyaso. Ben e kisi a dyebri dati. Na a dyebri dati ben e singi taki, tigri loli bita, ma tigri loli bita, bunbun. Den wani taki, te i kisi a dyebri, mi sa e koti loli a yu to. A taki te i nader mi, ne yu o tesi fa mi bita loli. Yu begrijp? Dati a wan tra taki. Dus mi e bigin koti dati puru gelijk, dati un no abi fu kon nanga mi nanga a taki dati. Want dati a kmoto ini mi oso, na Bakabusi obia. Dati a no a man fu. Oké. Èn fu wi e taki doro, omdat wi o go na ten, wan afu yuru te precies wi o taki nanga den sma dadelijk. Want furu vragen poti to, dan wi o wandel nanga den. Ma meki den leri uit san wi e poti nownow kon. Want mi, dan meki mi e taigi a bronvermelding suma gi mi en. Ya to? Want mi ben leri den tori san den singi disi mi gro kon. Ma a no oso a vertaling gi mi. Na fa mi ben lobi go na oom Henny Kastelen tu, ala sei mi e waka, dan oom Erwin kari mi, want oom Erwin, oom Henny Kastelen srefi na famiri, na Lemtutu, èn mi, wan deel fu mi kmoto na Lemtutu tu. Dus a Para sei fu u. Dan, èn oom Henny Kastelen ben taki Luwangu tu. Ma oom Erwin, di yu e yere singi dya, Openti man no ben de nanga en. Na Sranan, Bantifo Openti. Openti tutu na Bantifo tutu na Openti. Ma na Luwangu kese bobi dyani. Dan, a pisi fa, mi no koti basi mofu, a pisi fa basi taki, a pisi taki Bantifo tutu na Openti. Dati o ben de a oom Henny dape da. Oorlog kaba bia. Oorlog. Langa den man no penti unu na Luwangu. Den sabi. Èn a pisi dati, mi si fa wi verschil in tra denken, in tra ideologie, ma a pisi fu a sani, in de programma tu, Ernie heeft het ook goed bewaard. Te un miti, wan obiaman, wan wintiman. Un no e broko unsrefi saka. Na so un teki a sani tapu unsrefi. Want dape ben de a enigste, eigenlijk, oso san ben kan, yu kan go oefen, dan den man, yu kisi wan upgrading. Yu upgrading. Yu e go a oom Henny sei of den man e kon na unu. Tra presi ben de, ma meki un de eerlijk. Oké. Èn dan wi o drai wan tra singi fu wan bekende man di de later a go na wan tra sei, ma na Gado a begi tu. Èn mi denki dati Gado zegen en fu a pisi dati. Sensi yu e begi Gado fa yu wani oprecht, is het een heel goede zaak. En dat is zeer gewaardeerde Bali Brasseurs. Ayo, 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 sengene. En hier moet het letten op die kwa. In de lijn, a no na wan tiki e naki. En yere fa den man e tyari a singi, en fa a e bigin, en fa a e tapu. Dit na winti, na Ampuku den e prei. Wi kon besi goro mama sengene. Ayo, ayo, ayo sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Yo, ayo, ayo sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Yo, yo, ayo sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Ayo, ayo, ayo sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Ayo, ayo, ayo sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Yo, yo, ayo sengene. Wi kon besi goro mama sengene. Ayo, So, den taki te yu taki, den te yu taki a taki, en puru a taki tu. Dan disi na opo, te yu opo Ampuku obia. Yu yere onrustig Ampuku e prei. Tegenwoordig te yu go a prei, a leki na kanu e sutu dape. A leki na asi e lon. Mi no sabi pe den Ampuku e feni den futu fu dansi. Te a dron e prei so, Ampuku sreka bun, na wan siri fu luku san a e meki nanga en skin, nanga a futu, nanga san a e taki nanga a koti dron. Yu yere a kwa werk toch? A leki na wan strepi e naki dape. Terwijl na tiki roffel, tiki e naki dape. Ma yu yere a tapu maat. Den bigiman fosi no ben e gi tori. Ala sani ben psa leki fa yu sa. Yu yere a hari fu Ampuku, lon no de ini en. Èn Ampuku dron no e hari leki Kumanti dron, of Businji, of Kantasi. Want den bijna de wan jersey. Maar yu e yere a verschil. A man hiti en go tapu a dyompo fu a Ampuku. Èn ini a dyompo dan den schijnbeweging e kon. Ala san a dron koti, a futu e puru en, e poti en. Het is een conversatie tussen benen, voeten en lichaam, maar meer voeten en handen. A dron e taki nanga anu, èn dan a futu e puru en. So mi sreka, so mi kon. A so mi de, a so mi tan, mi a brewa. Èn disi na so yu e prei winti eigenlijk. Ma den furu man now no e wani sabi den sani dati, a meki pikinpikin wi e leri unu sma now. Fa den kon fu du, unu lasi a authentieke leer. Wawan man de san e prei so e tere, wawan presi de, den fu a prei de wan smaak. Mi si mi nanga den man no e koti helemaal, ma wawan presi de san e poti en kon bun. Dati mi mus gi tu. Maar alleen a poti en kon bun, yu mus pasi en nanga yu mentaliteit san yu e taki. Yu sabi taki sma de san Mi bigisma, mi anga mi bigisma knapu yepi meki tide den de a libi. A ten dati mi de pikin boi, a so mi moro yongu, ma mi de ini a sani. Èn taki frukufruku a sani kisi mi tu. We lon, we sani. Tide a den man e gi advies fu den no kon bai dresi a mi. Boi, a gruwu wiri. Dan meki memre san a dda taki so net, dati spreek over a gruwu wiri. Èn dan den man sabi wan moi sani e singi taki, un memre a Gulembe, no? Sa sango sango. Fa yu singi en baka? Ye ma sa sango sango, yu mu memre a Gulembe, sa sango sango, yu mu memre a Gulembe. Ye ma sa sango sango, yu mu memre a Gulembe, sa sango sango, yu mu memre a Gulembe. Ma yu mu memre a Gulembe. Memre a Gulembe. Mama sa sango sango. Memre a Gulembe. Yu mu memre a Gulembe. Memre a Gulembe. So, dan kande fa un miti hankra sama, fu troki Madyaw kon babla enke bonuman, sala nungete, sala no tyeu. Bika mi á poi taki leki un bia, mi á man taki, basi Errol ben de a bo yepi mi. Ma a fasi fa mi yere un taki so net. Dan un mu sabi taki iniwan dani na dani, iniwan dani seri en kama. Banti fotu tu na openti, ma kwadyo na kwadyo a ini en kondre, suma ni mi a nyan kan nyan kwa dadi. Ma papati na dondru. Bodye na osalan. Kon na abi ten bifo yu sribi a titi e go, bika sani na fu wan ten. Da sabi konto na babla duma. Iniwan dani seri en kama. Mi boi fu Kangwisi, Kwaw fu Nenge kondre. Mi srasi, mi sraho, mi srasi, mi te mi sre bobontini bifo a dondro ki fo dai. Fo konton bifo da bi konton. Hafro tata lebe tiye. Dan mi hisri ben dobri bifo ha ben dabri wo dyani. Mi ginsawo bifo mi baa ben kumani. Mi tyubu bifo mi flebetiye, mi flebetiye fu mamba. Boi trubu kapa, boi trubu badya. Mi kanga kenge fu a mula don sanu, piti kon don sabi, seibi kama dadi, seibi kama usara nda hufru fanga. Mi sonten na sonten, mi sonten na ana. Mi te mi yow ne mi bliba. Pe fu mi nanango ne mi e nanankwa. Ma mi zanfoni nti e te mi yen kete bobi. Nanga nen fu mi basi Kangwisri, mi hogete fankumani fu Kangwisri. Dan mi hisri na sreba dunu, leke fa mi ti troki. Na sreba dunu. A te mi yow mi e bliba. Mi e kaw gwili, mi e kaw gwala. Taman kama fosu yenwa. Ha, da wo mi ti to. Wan dompo tata be hankra. Hankra na Nenge kondre. Koko fankuminti e bla bobi. A osu dini konton. So mi á tapu a tori dati time saka, ma mi á fa mi ben tyari a tori waka papa. Ma baka da o yere suma na a dompo tata. Oye. The Power Station 96. Ja, en we zijn weer terug bij Madjawsu. Mi ben e go moi moi, ma den man dya mi taigi yu kaba, den lepi moo mi, dan den tiki abra baka. Pe mi ben o go, dan mi o, a pisi pe mi ba, dyakaza. Ma a dompo tata fu Nenge kondre. Di ben hankra Nenge kondre. Wan dompo tata, en koko ben weti fankuminti e bla bobi, ma ná o yere. Na doblo kasabu dyani, te now ten kisi bia we. Ha, dompo tata, basi Animbo giti fa. Animbo. Basi Animbo. O fasi den bali a dompu tata, o fasi a miti troki. O akwa feni ba o jini ba sekre. Oje. Kimu ke fada i blagi ni konton. Keteke. O vanku mani brabi. Oje. Kafinenti e bobi a osu biba konton. Oje. Man kwa kwa dyaja sekre. Ha. Hisi magre konton yere. Keteke. Hisi magre konton du afe. Oje. Kafinenti e bobi a osu biba konton. Oje. O dana dini foda i fosu. Keteke. Ho, sleban kumani mi dai fosu. Oje. Hansi bla bobi. Oje. Sleban kumani mi dai fosi. Keteke. Dini foda i fosu. Oje. O madina sra bobi. Ha. Jebiki kumani senkala basa fotie. Oje. Dana busu banti bawo. Keteke. Busunki busumpu. Oje. Kwa kwa manya maini. Oje. Te mi na basi sleban kama, te mi bese na blanka majani. Oje. We, ede kabiten. Oje. Da mi yee wan taki fi i papa. Nda makwi. Dan a basi fu mi na a se di a komoto. Ha. I sabi san mi basi taki? San a taki ba? Basi opi abri kontonbri. Kete. A di fu a go ala tyubulu fu a kama ben kwa fai. Ha. Na wan don pokro bosi pe mama opo abi brusu hankra. Minti fa. Pe a busre kwa gingi. Ha. Da te a tyubulu, da busre keme nen tyai obi. Keteke. Da mama opi abri puu man boi. Ha. Ha. Man fu Kalarango. Ha. Man fu Dufan Kanya. Oje. Man fu Kabrimani. Keteke. Ha, busunki busumpu. Keteke. Busunki busuntila. Ha. Opi abri opi abra. Ha. Otu fa kese fu odu bobi. Otie. Kwa kwa manya ni manya mpon. Minti fa. A dai tu lumutumbu. Ha. Te busu ta weta. Keteke. Da mi o tyai lugulugu bojani. Minti fa. Da mi kesem kesem habra mintua. Ha. Oje. Ho, ma wan don puta. Oje. Di leki mi yere wan sani fu mi dape. Oje. Di leki mi yere wan uittreksel fu mi. Moi uittreksel a man piki. Oje. Moro uittreksel fu mi. A man bun kon wan moi uittreksel. Oje. Man ben dya ini a ten. Oje. Dan ben miti den don bun basi. Oje. Da man no ben yowru mahoni, ne a ben paki we. Oje. Oké. Dan senta. Oje. Sentra o gini fu pe den ben naki a same. Oje, oje. Da u ben de bontolo dyani. Keteke. A osu. Da mi e dama si, mi e dama kwi, mi e dama kwa maini, mi e dama fra maini, mi e dama si. Oje, oje. Da den miti to. Fa den miti to, papa? Den taki o kofolo pongo so pongo mandi. Oje. Mi fa kwa man la dinkwa. Oje. Mi fo sansa kwa man na fo kokoti. Na bre. Da na fentwe hu, fentwe hu, fentwe hu bangwa. Ha. Ha sa sla maini betre hu. Oje. Ha betre fa wo, betre fa ho dini fo. Oje. Miti sangre fo. Oje. Hangwa manini. Oje. Hangwa mayankwa de wu. Oje. Da mi kete kete manda yere. Keteke. Sra mantini bre wo. Oje. A fa gwa u. Oje. Na fa i naki gwe nini. Keteke. Fa i naki gwe nana. Ha. Da na srebentini. Oje. Ha. Oje, oje. We. Papa, mi yee yu. Oje. Ha, ma da mi hisi na sreba numa na kan gini bla wo gini. Minti fa. Da te mi sa osu miti troki da hisi sreba we ninti ai ba we ninti ai. Ha. Mi a shwai shili, shwai shili. Oje. Shwai shili, shwai bobo. Yegenu. Mi a yoko dai fa mpa. Ha. Mpa na gugu fulu wangu kete hofu dyani. Mi dankwa, mi dankwa wi. Mi dankwa, mi dankwa baniba. Ha. Mi o konfo talabo, mi tala dai di gini bla. Minti fa. Mi o dya ketere nkere mi hisi kamala libo. Oje. Ho. Ha, sani wan kwa. Didi bo fansa. Didi fo fansa. Didi bo fu seke nanti. Mi banta sa luwan gete banti fu kiri toto maini mamba luluwan keteke. Oje. A yanko ko didi fo fra. Na kwa. Ha, wa wi che unifa. Ha. Ki. Ki. Ha, seke tu bangu. Seke tu bangu. Kin kin wau. Ma be uni kete bu. Da kaba dai, da mi sri miti srawan na kata bifo luwangu gron plasi. Mi o gete fan kumani fu basi a brofi brokama. Weti weti kasama, ma na o yere. Mi tyubu te mi sangei. Ini sangei mi sa worong na mi tutu sa dini ba. Da i mi sri nas leba dunu, da mi kan dini bla o dini. Da fesa sonu ha miti kabre hagri kaka. Baka sonu ha miti kabre hagri toto. Mi do fia kama dogri dogri, si dogri do. Da te mi yo nen briba. Da mi na don boko fo. Kayero mama bar mi a brewa. Kayero tata bar mi a tando. Da prefu mi na nango, mi na nangwa. Da mi dabra busu kisi busru. Ah, da mi nyangwi mi nyangwa. Mi kau mi dau. Ah, da sa mi gwi mi ha, da tangi ya hu. Da mi obia fu o konto, da bi konto. Oh, ando. O si dyankwa. Mi o krofosu. Keteke. Bifo ten na u ten kisi lelen ten na u nan tenki. Bia, wan meme kon man taki sanga we. Wan meme kon man taki sanga u. Bika den uman o kaba wan soso. Ma den miti troki. Te bongai miti sekre. Miti fabre kumi nintie. Da dundru kemi nintie. Da bongai miti sekre. Ha. Da a menku na kansu manyabla dyani konto yere. Ma a menku o yo kun punu fu na na ke dyaman ke dyampo mama boyo yo go ba go ba ba be kumi nintie. Da efu na 19 mun da na ye ye nye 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 nye. Fu man boi da na man boi, fu na uman pikin da puu uman pikin. Ah, so den basi. Dan na taki we broko uman. No, no, papa. Ma Te un man taki te wan pisi, en mi sabi taki a keuken de no mus fergiti. Bia, un sabi unsrefi, bika den uman o du un sani. Ha, ma mi dama, yu sa dama, un fa un toba be kuminti, un miti Ankrasi, a man fu Troki Madjawsu kon ba blagi en punu, ma na fu bligiti nin kwa. Na mi na ini a kokoti banton. Un san fu ninti abla dani konto yere. Na ma na wan u dani. Wan mama kuba bobi bobe kumamba. Wan mama kuba bobi bobe sandan. Da o fasi man si a du. Huku no mu keteke a dani. U bali den dompoman ini gete, den dompoman ma abro anga dompo tata abro tando. Da abro kese. Te den be bali gen tutu gini sagre. Mi na boi fu Kangu Isri. Mi tyubu bifo mi flebetiye, mi flebetiye fu mamba. Mi na boi fu Kangu Isi, Gintani fu Kangu Isi. O gete fan kumani fu Kangu Isri. Kwa u fu nenge kondre. Ha. Dan kamu mi zra mu gete. Dan kumi keteke na bengule. Kronkron dani wale. Ka wensi fo densa. A mi kapi mama, kapi mama, kibongi fa mangi mayo. Ma mi hisi tutu zra mu gete. Dan kumi keteke na bambra bifo fosu dyani. Tra de miti hankra sama fu troka maisa. Dan ini wan broki mi dama yesa dama, dama frama ini dama kutawo. Ma efu mano dama dan na soso tikwi. Bika mi yoko tutu gwan tutu bani fre fu dompo tata kon tan nanga mama o kete netro tika temba bakra. Mi na o ten. Fo o ten na o ten. Kisi biawe. Ten bifo a fri nani sekre. Ten fu a fri nani sekre. Da da lali buba di be yo so na gwalala fi ye miti fanga bu fanga dai. Ma no be yo ma honini haben pakwe. Ha. Da wawi cheu ni fa. Tutwa bei dan kuna ha. Mi cheu ni ha un giga un sa uni. Sa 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 haina na. Pempetwa na. A baunu sika na a kelenga. Ha mi hanga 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 wo bifo un chobo. Mi dan kumi ni tie brabo. Dini bo jan kwa ma ini mamba. Mi keteren kere sumanya bla konton jani. O tie brabi seke ma ini mamba. O da o ji tanya bobo tanya yenwa na fa bradu na hamine. Ma sonte mu ime walen. Ime wala wala. Ma nanga isefi so ine ma i sani. Da meki u be mu abi den taa man. Da te i hiti gi a tra man hiti kon. Wan bika wan sani u mu sabi. Obia no komoti a busikondre kon a foto. Obia komoti a foto go a busikondre. Ma a presi pe obia pranya ini Sranan. Meki den sama taigi mi trawiti. Mi e gi den wan heri witi fu taigi mi pe obia komoto prati ini heri Sranan. Èn fosi mi leri en srefi, dan na bigiman fu Ndyuka leri mi en. Fosi mi leri en. A no ya, a de ya di na 30 yari terug mi leri a sani dati. Pe obia prati ini Sranan, panya ini heri Sranan. Ma a obia, dan mi te a sma o gafa taki, we mi sreka a buskondre, mi sreka a buskondre, mi a buskondre na moro bigi obia, moro bigi obia no de. Obia e lesipeki obia. Hisiri e koti sma e san pantampa la hisiri. Bika a obia na subi a subi. Na dongo a dongo. Na subi a subi. Ma na omdat a subi dan taki na soso sani. No, no. Di den man go, den man greet en op. Dyuka meki en na obia. Buskondre meki en na obia. Un no mu onderschat dati. En daarom wi e suku unsrefi. A san e go nanga en a pisi dati nanga a san fika. Yu abi en fanowdu, mi abi en fanowdu. Dan wi e tron wan. San a programa san wi e sani dya na fu braka buba sabi taki a ten doro fu un de wan dyonson. Tra sani o nyan un, wi o lasi gwe. Un memre dati, tra sani o nyan un, wi o lasi gwe. Nanga ala un kon nanga un sabantu kamba tin taki braka buba dati, gruwiri dati, gruwiri so na un abi dati. Maar als je niet naar eer en geweten, naar vertrouwen, naar normen en waarden, en abi pikin zachtmoedigheid nanga, eigenlijk, yu mus abi pikin, yu man gi fu yu kisi. Yu man saka yusrefi fu yu feni. Un no kon pe un de. Un no abi eenheid. Dati e kiri un. Dan na soso. Bika di fa a wi ya kon bete. Dan luluman ini kabre dan ini wan ton panamamba. Te mi taki lulu fa a wi ya kon bete, san mi taki? Langa wipi skafa. Dan ini wan man san panya krewa, ini wan man gwe na en sei. Ini wan ton panamamba, ini wan man tron fu ensrefi, dan den kisi pikin. Dan dape a panya kon. Ma un no, ala sma luku dati fri kon. Ma fa un meki gebruik fu a fri. Tra man no wani wroko gron moro. Den go a foto. Tra man no wani sabi den sani dati moro, den tron bakra. A den leerstelling. Nanga den levenswijze. Den fergiti taki den kmoto nanga wan sani di meki den overleef dya. Yu kmoto eruit. Den fergiti dati helemaal. Dati tide den srefi wani dati den tron bakra, dan den e kiri un. Na den wetiman. Den tron bakra, dan den e kiri un. Tra man e seri densrefi, di trawan di no gersi den fu kiri unu. Ma daarom a na ala bakra yu mus go kosi taki den takru. Want a takru yu mus suku ini yu oso fosi. Hanse e wroko gi nanga uman, wi tra du wan sani. A dadi ben e taki so net. A kabra den e kisi en. Na wan libilibi kabra, wan doisri bakra. Wan doisri officier. Èn someni fu e kisi officier toch. Na wetiman kabra. Dus den man ben abi den sani di den e wroko. A fosi, a bigi sweri di Ndyuka meki, nanga sama den meki? Nanga Ndyuka. Na echte sweri, a no lawlaw sani. Nanga wetiman den meki en. Èn san, efu den no abi bribi a ini, den no bo meki en. Èn meki sweri nanga den man, na lawlaw sani, papa. Dus a dati mi ben wani gi unu, fu a pisi disi, dan wi o holi en dya, dan wi o go na den taki. Ya, kande wan sani aanvullend, want wel, efu mi mus taki wan sani ete, fu a heri taki, du taki, a heri uitleg, dan wan Afrika seni wan message gwe. Na taigi den wan sma san de ini Amerika taki yu no abi a recht fu kari mi pôtisma. Want dape den hori rekening nanga yu fu yu bai sani tapu rekening, ma pe yu o de un pai kontant. Dati ne. Precies. Gi mi baka, kapten. A taki yu di de Amerika, yu no abi a recht fu taki mi e pina. A yu ben go sama Afrika toch. Omdat yu di de dape, den man e hori rekening nanga yu fu yu bai sani tapu rekening. Ma pe mi de a Afrika nanga kontant mi mus pai. Dan yu no abi a recht fu kari mi pôtisma. Ya. Èn un si san dape. Ma den man e hori rekening nanga yu. Ya. Fu yu bai tapu rekening. Yu porti. Afrika no porti. Èn meki den sabi dati. Bakaman no a porti. Ma un levensstijl, wi e nyan unsrefi, dape a porti de. We zijn zielig daarin. En dan sinds yu taki sani fa yu sani de, yere, je kan niet tegen kritiek. Den no sabi fa kritiek, fa yu weri a sani, dan se fa yu kan san yu weri srefi. We kunnen tegen alles. Alleen yu man tegen, oma ben taki efu yu ten piri gi, ne yu o si fa a redi. Dus den pisi dati yu mus sabi. Te yu e trotsi man gi a osu. Krobo abla gi en ponu, ma di fu Salano un gete, Salano o tyeu. Dan monti te a yere wadu kete ke suma nyan abla gi a ni konto yere. So, dan wi e tyai en go. Den, dan meki yu mus luku taki pe ala den sma e drai kon baka fu buskondre. A no foto. A dya den ben lowe komoto. Dya ben den lowe komoto, a dya den o kon baka. Èn wan p'pa fu tapusei ben sani en kaba, wan bigiman, a de na Holland, ma fu buskondre. Zeer waardige heer, maar un no sa kai en nen, ma a ben taki en, a ben voorspel en taki a dya den o drai kon baka. Èn te yu mus luku den boi nanga den pikin, luku universiteit nownow, suma moro furu. Na buskondre pikin. Baka dati Hindustani. Ma un fotonengre vooral e nyan unsrefi tumsi. Maar a no sari gi mi, un alamala di sabi taki wi a nenge. Bika nenge tan nenge. Winsi fa yu du a tan nenge. Un mus tan hori en. Mi no de nanga komedi fu sani taki N-woord nanga den sani dati. Yu e pori bigisma sani. Dan mi no abi fu du kulturu sani moro. Te a kumanti bari a taki mi nenge kondre nenge. Hisri fu nenge kondre. Dan san mi mus du? Dan suma e lei gi trawan? Trutru lei, lei trontru. So, kon go na den taki. Nou, de telefoon is niet roodgloeiend, kan ik vertellen. Niet zoals vorige week. En het is veel voor ze, hè? Ja, ik denk het wel. We waren net echt aan het luisteren. Maar wat zegt de app? We hebben een aantal mensen die het proberen op de app, maar ik zie dat de antwoorden niet volledig zijn. Maar we gaan wel even luisteren wat de mensen zeggen. So bun, met andere woorden, of dat ik het niet kan. Weno betekent zo is het. Sarka, opstellen. Nou, dit is onvolledig, maar u gaat later wel vertellen wel geprobeerd, hè? Juist. En we hebben wel respect voor de mensen die het proberen, hè? Juist, juist. Zonder meer. Ja. Un no e si leki don sma en zo. Nee, dat niet, want ik ga straks alles voorlezen. Ja. We gaan al de betekenissen. Ja, we gaan naar de volgende. Daar zijn meer antwoorden. En de mensen moeten niet te laat gaan bellen en dan de poti in tijdnood. En dat willen we niet. We hebben nu een kwartier, dus het kan nu. Mag ik je onderbreken en inkomen is apropos. So bun betekent denk je, denk ja, vraagteken. De kruik gaat te water tot hij barst is wawan wipi e piri mangotu. Mi a no prefutu, mi no e puru dede a watra betekent ik ben geen redder in nood in het Nederlands. Wat betekent stabu? Het is beklonken. Weno, anders gezegd in Sranantongo, mi no taigi yu. En dan isbiting, vijf verschillende manieren in Sranantongo. Is, isi, gau, gau, hesi, isi. En dan wi o sarka. Die is heel dichtbij gekomen, hè? Ja, wel ver, hoor. Ja. Maar vrij dichtbij. Ja. Als maar dat un no man gi a prijs, maar toch kon gi wan. Ja. Applaus. Ja, a meki moeite. Ja. A meki moeite. En hiermee komen andere mensen ook dichter bij de prijs, hoor. Ja? Hiermee komen mensen ook dichter bij de prijs. Ja, juist daarom. En dan mi yepi den. Ja. Maar na den go, yu no kon zomaar toch nen. Yu mus sabi san pe fout nanga pe no fout. Ja, dat yu no sabi. Maar mi sabi a sma meki moeite. Ja. Ja, sowieso. De telefoon, de telefoon. Ja, de telefoon, we gaan hem nemen. Oh, gewoon. En daarna hebben we nog twee antwoorden op de app. Ja. De telefoon. Goedemiddag, Madjawsu, u bent in de uitzending. U bent alweer weg. Dat was kort en niet krachtig, helaas. Bent u er nog? Ja, ik hoor iemand, maar heel ver. Nogmaals, goedemiddag. Niet te horen. Nee, helaas. Helaas, verbinding slecht. Oké. Dan gaan we verder met de app. Ik zie een... Ja. Oké. Nee. De verbinding is slecht. Wat is op de app? Op de app, even kijken. Apropos, zit, so bun so, oh, is het zo? So bun, zo zij het. Spreekwoord, wie de bal kaatst, moet het weer verwachten. Dribi mi sidon, geef me de juiste antwoord, dan dat je me later verwijt. Mi a no profesu. Als anderen jou niet helpen, waarom zou ik dat moeten? Weno, mi ben taigi a de kba. Isbiten, is esi, gawgaw, nownow, go esi, isbiten, wi o sarka, wi o tapu dya. Stabu, geen antwoord. Stabu hebi gi den. Stabu mi hiti speciaal go. Ja, dat was een voor het binnenland meestal. Binnenland mi trop even. Oké. Maar ook een redelijke poging, toch? Ja, een redelijke poging, moet ik wel toegeven, maar na breti. Oké. Dan luister wat ik heb gehoord. Dat is de eerste, hè? Ja, de tweede, je bent beter dan een ander. Als je elke keer iets doet of vraagt, kan het opraken of een groot probleem brengen. Mi no e puru dede na watra. Ik wil geen man vele mensen niet willen hebben. Stambu is water. Sarka, wi e feti. Klaar? Klaar. Dus deze man is in een herexamen de botjes. Zo dichtbij was deze. Herexamen botjes. Maar van in het begin, midden, zo daar. Ja, week of even. Dan hebben we nog één poging, maar die is heel kort. Dus apropos, tussen haakjes. Wan wan te e piri man botu, elke dag een draadje is een hemdsmouw in een jaar. Weno, welnu. Dat zijn drie antwoorden. En dan hebben we een beller, want dan gaan we toch naar de telefoon. Ja. Goedemiddag, Madjawsu, u bent in de uitzending. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik wil het proberen. Ja. Ik heb even genoteerd, hoor. Zegt u. Apropos, by the way. Wilt u in het Surinaams of Nederlands aangeven, dan zijn we zeker wat u bedoelt. Nou, als ik zeg apropos, dan bedoel ik by the way, toch? Nee, by the way na Engels. Ja. Mi sabi san yu bedoel, ma mi wani ini a Sranantongo of Nederlands, ma mi sabi san yu bedoel. Ini a Sranantongo. Apropos in, oké. En is dit di wi stel den sani, dan wan fu den sani mi wani poti ini wan soort vorm fu Surinaams, Nederlands, Engels bijna. Ja, ja. Ma na wan Sranan woord, ma toen den trawan taigi mi taki, anda mi wise don sani en taki no, dan ben je ook niet correct. Ja, dus daarom mi no man teki by the way. Ja. Oké, dat is een Sranantongo yu wani en. Zo'n bedreiging. Dan san mi o taki en. Omdat mi lobi apropos, mi sabi taki, it's like something like by the way. Ma in Sranantongo nooit mi kon tapu wan woord na apropos, hoor. Ma te mi o taigi dati, dan yu o skreki. Oké, dan mi sa leri dati. Ma kon mi go even. Ja, gaat u door. San mi denki mi abi. Mi abi wan wipi e pori man bowtu. Langzaam maar zeker, met Nederland. Gaat u door, we luisteren. Die andere, die fu sidon bangi, no? Hoe ging dat weer? Begrijp me. Oh, drink me. Ja, liever iets dan niets. Denk ik zo. Wij luisteren. Ma no profeso, mi no e puru dede a watra, ik ben geen filantrope. Filantrope instelling. Something like that, denk ik zo. We no, wel. Zeg, zeg anders in het Surinaams. Oh, in het Surinaams moet je het zeggen, a de kaba. Is biting in vijf manieren. Esesi, gawgaw. Ja, die twee ken ik zo een beetje. Oké. Wi o sarka, wi o feti, of wi o da dyugudyugu. Dat heb ik zo'n beetje. Zo. Heel aardig ook, maar Herexamen. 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 En so yu leri sabi Sranan sani moro bun. Omdat den fosten sma, vooral efu yu de na kulturu bezig, dan den wortu dati fadon, dan ben yu sani de duman. En someni duman nanga du uma e syen fu leri fu wan trawan. Terwijl na leri yu mus leri fu yu grade op. En mi e prati san mi leri. Winti kan kisi 10, ma efu yu no leri, a winti no e skari en baka a sani san a sabi kba. Dan a no e bekrachtig en. Dan zomaar sani yu o du. Dan bij deze, dan moet teki a herexamen, dan te yu puru den, dan mi sa slaag. Oké. Zeker. Trouwens, mi o de pikin moro mild wel. Tide mi ben wani hori en pikin moeilijk, want ala leisi den sma e... A moeilijk, yere, a moeilijk. Ja, mi hori en zo moeilijk. Is een beetje veel. Omdat ik iedereen, ja, ik heb veel gezet, omdat ik iedereen wil bereiken. Daarom meki mi poti Stabu bijvoorbeeld erbij. Mi wani haal fotoman, prenasman, maar ook buskondresma, mi wani haal erbij. Omdat er verschil no de, un kon sabi taki a ten doro di unu na wan. Daar aan werk ik. Ja, volgende. Dank u wel. Dank u. Goedemiddag, u bent in de uitzending Madjawsu. Ja, goedemiddag, met Sandra. Ik wil het even proberen. Ik wil wel vooraf zeggen dat ik twee niet heb. Oké. Apropos heb ik, wacht even. So bun so, volgens jou. Wawan wipi e piri manbotu, zachtjes aan, dan breekt het lijntje niet. Die vierde heb ik niet. Mi na prefosu no. Ja, is mijn handen niet aan vuur branden. Taboe heb ik niet. Weno is wel nu. Is biting heb ik. Esesi, meki esi, go esesi, go go. No, no, de. En sarka heb ik strijd. Zo. Herexamen. Ja, ja, oké. Maar het is leuk dat jullie het proberen. En je zegt wel aantal sani den sma sabi wel. En den yongu pikin e kon leri en tu. Het is precies 5 voor, hè? Ja. Dan ga ik, er zijn de telefoon geen dingen, dan ga ik ze allemaal nu opnoemen. Mensen hoeven niet meer te bellen. Of te, volgende week wordt het makkelijk. Veel makkelijker. Dan krijgt u waarschijnlijk, mi o kande, mi o poti tu fu den prijs fu 900 zoveel per één pakket. Fu den Agroenkamp producten. Want den e dwing, efu mi taigi taki den no e dwing, mi e yoku. En het eerste, luisteren mensen. Kon puru mi headphone. En mag ik? Ma fosi un taki kba, sma no man bel moro, dan so kon ini tijdnood. En fosi mi teki a laatste telefoon, toch a laatste telefoon, echt. Goedemiddag, u bent in de uitzending, u krijgt een herkansing. Ja, goedemiddag, goedemiddag, tot John. Yes, ja, zeg het maar, John. A kaba, a kaba. Mi yoku, Ramon. Sortu wan, nee, a no Ramon e taki nownow dya, tapu basi Ramon Maknak. Oké, ma mi sabi, mi na John, mi na John. Oké, pa John. Apropos. San wani taki en? San wani taki apropos? A kaba toch? Mi no sabi, Thiago, wi e arki, Thiago doro. Ma na Ramon ben a kaba, apropos. Thiago no, den tra vraag de, na te yu e kiri un dya. Open lati, open lati, ma mi taki apropos a kaba. Oh, a man sabi apropos. A bun. Oké, dan now mi o bigin. Oké. Dank u wel. O Thiago, oké. Dan mi o bigin, dan mi o taigi un. Dan mi no e taki sani san mi denki anga san mi, sani na san mi kweki nanga en fu bigisma. En ala pe mi go na wan. Omdat un no e hori un lijn. En door fu sabi yu kriyoro tongo no wani taki yu o lasi Nederlands. Nederlands na skoro yu e leri en. En ala examen, ala klas di yu o abra na Nederlands, no wan fu den sani dati no de ini Surinaams. Dus automatisch yu o leri Nederlands. Maar efu yu no wani Nederlands pori, dan te yu de na oso, yu mu e leisi furu, èn yu no mu heri dei mu e taki soso yu matongo of yu patongo, Hindustans of Javans of alleen maar sani, dan Nederlands o pori pikinso. Maar disi na automatisch sani di yu mus sabi. So, dan wi e bigin. Noem de betekenis van apropos. Antwoord: dit is een reminder, herinnering. Apropos betekent mi e herinner yu. Apropos. A sani di un ben taki. Baya Mitchell, apropos ba. Herinner yusrefi fu du a sani. No, yu sabi a sani di un ben spreek af. Oh ya. Dati wani taki apropos. Te den man wani meki spot, dan apropos so propo. Yu sabi ete toch? Dan den man e meki spotu fu en, ma a woord na apropos. Mi e herinner yu na san un ben taki. Afgesproken zaak. In Kumanti fa un taki en? A gidi mawsu mawsu gidi. A gidi gidi mawsu mawsu gidi. Afgesproken zaak. Oké. Dati na un taki. Oké. Tweede. Sobuso. Naar alle waarschijnlijkheid. Sobuso wil zeggen naar alle waarschijnlijkheid. Want den sma di ben leri un ben taki, Pa Frans ben de uit, a ben doorloop ala skoro. Fu en ten, dati tot de zevende klas. Alamala na lerman. Èn a man de ben de master, hoofdsani ini een Rosicrucer, vrijmetselij, den sortu sani dati. A man no ben de pikin Kumantiman wawan. Dus na lerman. So, naar alle waarschijnlijkheid, dati na sobuso. Èn dan un de now na odo, èn den sma e trek den sani tussen uit gewoon spreuken nanga uit gewoon wan taki, wan uitspraak. Odo, dat zijn spreuken, toch? Oké. A odo san poti dya na een spreekwoord. Spreekwoord nanga spreuken yu abi. A spreekwoord dati na odo. In het Nederlands dat hetzelfde betekenis heeft. Wawan wipi e pori man bowtu wil zeggen: gestaag druppelt holt de steen. Oh ja. Ja toch? Den taki minsi fu a dati di leri mi taki, minsi fu a san badeki, efu wawan dropu watra e fadon dape, te wan dei o gi wan olo. Dus gestaag druppelt holt de steen. Ja, langzaam maar zeker. Ja. Ja, nee, maar dit is een spreekwoord er tegenover. Daarom yu mus go suku en. Yu kan taki omeni tra sani, maar dit staat er tegenover. Gestaag druppelt holt de steen. Wawan wipi e pori man bowtu. So, dan wi e kon na twee. Dringi mi sidon prefu kweti kweti. Beter één vogel in de hand dan 10 in de lucht. Dringi mi sidon prefu kweti kweti, beter één vogel in de hand dan 10 in de lucht. Of beter een halve ei dan een lege dop. Mi no denki mi vergis mi. So, dan wi e kon. Mi a no prefosu, mi no e puru dede moro a watra. Dati na precies san den sma ben taki. Dati na te wan man, kon taki wan uman no wani wan man. Dan yu si er wisiwasi uit, yu si er onverzorgd uit. Dan a vrouw luku yu so sei, dan a taki tan. Dus yu kon yu o suku echte dame toch. Dan a vrouw o koti a odo gi yu taki. Go, eigenlijk a e taki go verzorg yusrefi. Yu denki a mi o kon puru yu sani si er zo uit. Tra sma no wani yu moro. Yu denki a mi o kon teki yu. Dus mi a no prefuru, mi no prefosu, mi no e puru dede moro a watra. Ik ben geen, bijna wani taki mi a no doti wagi. Yu denki, je ziet eruit als yu no e teri moro. Dus het heeft een brede begrip, maar toch, a e kon op wan lijn taki, yu wisiwasi. Èn na wan bigi taki. Èn na wan taki san mi kmoto a skoro, mi low, dan mi e si wan bigi kel a drungu e kon dape na a uma tafra e kon meki sani. Na a uma taki komoto gi a mi tafra. A kel e kon baka, na a uma taki, san yu denki, Johan, mi a no prefosu, mi no e puru dede moro a watra. Noiti moro mi fergiti en. Èn mi si fa a kel meki toku taki, san dati a mi taigi a sani. Direct a drungu gwe, a kon helder. A mi wisiwasi so vrouw. Dan mi begrijp gelijk. Noiti moro a kmoto ini mi ede. En wat noem mensen taboe, dati mi no o taigi, dati na wan obia tori. Te un miti nanga den bigiman, dan un o taki a tori dati, èn dan meki mi hiti en kon a mindri. Dan meki mi taki, mi srefi ben puru dati, ma den trawan ben bun, dan bo reken en wel goed. Taboe na wan tof sani. Den man di taki den e meki obia, den e meki obia tapu wan bepaalde niveau, un mus sabi a sani disi. So wan no o taki en, omdat den sabi taki na wan top sani. Maar dit is meer voor, moro furu sma fu binnenland o man sabi en. En zeg esbiten op vijf manieren in Sranantongo. Esi-esi, gawgaw, wantewante, fosi mi pin mi ai, prapra. Te opa taigi prapra, na esi-esi. Nanga fosi mi denki. Fosi mi denki yu mus du en. Fosi mi pin mi ai yu mus du en. Zeg anders, we no. Dati wani taki a de kaba. We no, mi ben taigi yu, a de kaba. Zeg anders, we no. Taki tra fasi, we no, a de kaba. We no, mi ben taigi yu toch, a de kaba. Het is al gebeurd. Het is al geschied, toch? Ja, oké. Dati na den taki fu a pisi. Te un taki wi o sarka, wi o feti. Tide wi o piri pinda. Yu sabi, dati a wakaman taki, wi o piri pinda. Wi o sarka, wi o feti. A man taki mi anga yu o sarka, na trobi, na ekte sani o psa dape, brada. Di mi e kon de wi o sarka. Gelukkig a einde abi wan a no abi wan o. Mi a Sranantongo wi e taki. Wi e voorkom sani toch. Wi o sarka, we zullen het uitvechten. Uitpraten, maar het is eigenlijk vechten. Het gaat hard aan toe gaan. Dit betekent meestal uitpraten, soms uitvechten. Ja? Laat me het duidelijk aanhalen. Wi o sarka, meestal uitpraten, soms uitvechten. Toko betekent vechten. Alada, dan mi e gi wantu sani san yu no sabi. Yu e yere den singi e singi toch, den Ingi, wi e gwe na alada, wi e gwe na toko, wi e gwe na yobo. Gwe na yobo. Ei, un ten sa. Mi Gado. Yobo enzovoorts. Dan wi o tapu en dyaso. Mi no ben merk en op. Sorry, sorry, sorry. Mensen, wi o tapu en drape. So, bo, yu net wantu moi sani. Anana kemeni tie, dondru busu kumini tie. A kemeni tie grontapu fu pipri ankara busu kumini tie. Fu kribi a sonu matabi bagoro minti fa ben kumini tie. Dade a den bifo tata basi balai basi a yenga anga basi a pia. Dede un kumbalua mata dei. A no tonu, a no fran. Dajo nana e. Dajo nana e. Ayami dajo goro yenwa. Dajo nana e. Dajo nana e. Ayami dajo goro yenwa. Dajo nana e. Tade na tina feifi brada wan kra kuminintie. We troki man dyaso krobi krobi a bagi ponu man na fu bigi trika. Tade na sika e kemeni tie a dobro fo dani mi twa. Ma yoyo tete ma man ba krobi dyani. Dajo nana e. Dajo nana e. Ayami dajo goro yenwa. Dajo nana e. Dajo nana e. Dajo goro yenwa. Dajo nana o. Tade. U kopi zonu kopi dya. U kopi zonu kopi dya goro minti fa be kuminintie. Dajo nana o. Safo na bro manu, safo na bro tando. Tade o fanu fa, o fanu fa, ma inu ampe, ampe lali. Dajo nana e. Ayami dajo nana e. Tide mi dajo goro yenwa. Dajo nana e. Dajo nana o. Dajo nana o. Keduama, keduampon, keduama, keduampe. Keduama, keduampon, keduama, keduampe. Keduama o, keduampon, keduama, keduampe. Keduama, keduampon, keduama, keduampe. abo mani. Zavo. Zavo tutu abo mani. Zavo. Zavo tutu abo mani. Zavo. Tutu abo mani. Zavo. Tide u zavo tutu abo mani. Zavo. Zavo tutu abo mani. Zavo. Makama alua alua, kama alua. Makama alua alua, kama alua wi zavo. Kama alua alua, kama alua zavo. Kama alua alua, kama alua zavo.